Nágrannar á Norðurslóðum í bóði Air Iceland Connect. Velkomin borð. Sæl og velkomin í nágranna á Norðurslóðum. Við heilsum ykkur héðan úr höfuðstað Norðurlands á Akureyri. Við sýnum ykkur með stolti 50. þátt í þáttaröðinni nágrannar á Norðurslóðum sem við gerum saman KNR og N4. Við kynumst konu sem flutti frá Reykjavík austur á Hóls hjáleigu afskekkt eyðibýli á Austurlandi. Við höldum okkur fyrir austan því við fylgjumst með torfhleðslumanni við vinnu á Hjarðarhaga í Jökuldal sem að halda við torfbæjanum þar. Við förum til Kvakatorg en þar var verið að stækka heimavistina við framhaldsskólan í bænum og þá fáum við einnig innsýn í hvernig söfnuður einn á Grænlandi ákvað að lagfæra bekkina í kirkjunni sem mörgum þótti mjög hart að sitja á. Í Hóls hjáleigu í Hjaltastaða Þinká býr Kristín Amalía Atladóttir en jörðina keypt hún fyrir nokkru síðan og hafði þá ekki verið búið á henni í hátt í 40 ár. Það óhætt að segja að jörðin sé nokkuð afskekkt en bæinir í kring eru flestir komnir í eyði. Ekki eru mikil merki umferð frá afleggjaranum að húsinu en í hlaðinu hittu við Kristínu nýkomna úr gönguferð með hundin Bruno. Kristín ólst upp í Reykjavík en fór snemma að þvælast heiminn upp á eigin spýtur. Hún menntuð meðal annars í leikhúsfræðum og hefur unnið bæði í sjónvarpi, leikhúsi og við gerð bíómynda. Í dag hún hins vegar forstöðumaður menningarmiðstöðar Fljótsdalshéraðs. En hvernig kom það til að Kristín ákvað að festa kaup á gömlu eyðibýli á Héraði? Vinafólk mitt með hús hérna á þessum sama skika eða á þessari torfu og ég hafði komið hérna með þeim og fyrsta skipti því ég kom hingað að þá segir vinkona mín við mig einhvern veginn ég vildi ekki bara kaupa þetta gamla eyðibýli og hérna og vera þar. Þetta einhvern veginn hvarf aldrei úr kollunum að mér. Þannig að svo leti bara verða því þarna síðvetrar 2016. Já. Og í hvernig ásigkomulagi var þetta hús? Þetta, ég kalla þetta, ég keypti mjög góða veggi. Þetta alveg dásamlega vel byggt hús, upphaflega. Hérna gríðarlega þykki veggir og torfeinangrun á milli þeirra og það í góðu lagi. Allt horn rétt ekkert síð, þannig að það var engin sko í strúktúrnum, engin vandkvæði þar á. Engin mygla vegna þess að það hafði í raun og veru, það var opið inn í gegnum þakið og allt, þannig að það hafði alltaf loftað út, þannig að það var engin lykt hérna inni. Allt þurrt, það hengur hérna gardínu sem voru nánast eins og hefði verið hengdar upp í gær. Þannig að strúktúrn og grunnurinn í veggjunum var góður, allt annað þurfti að fara. Í raun þurfti að gera allt annað fyrir húsið en að byggja veggi svo Kristín hefur haft í nægu að snúast síðustu misseri. Ekkert baðherbyggi var til að mynda í húsinu. Einnig þurfti að setja nýtt þak, ný gólf og glugga svo eitthvað sé nefnt. Flest allt hefur Kristín reynt að gera ein en segist einnig að fengið góða hjálp frá fjölskyldu og vinum. En þú ert hérna ein með hundinum. Já. Hvernig eru þessir svona dimmustu dagar alveg í svartasta skammdeginu? Það fer náttúrulega daldið eftir hvort að hægt er að fara út eða ekki. Það náttúrulega maður verður að vera mjög vakandi yfir því hvernig maður lifir. Sko, fyrstulega þarf maður að passa, sko, þetta er það langt í burtu frá öllu og einangrað. Að ég þarf að hafa hérna vistir, ég þarf að eiga gas, ég þarf að eiga eldfæri og ýmislegt annað. En andlegu hliðina, þá verði ég bara, ég verð að kveikja útvarpi til þess að svona gleyma mér ekki þögninni og gleyma mér ekki í einhvern veginn, eða einhvers konar andlegri einangrun, þannig að ég kveikja útvarpi stundum og ég náttúrulega les mikið og ég æfi mig á klarinetti, ég var að byrja í tónlistaskóla og maður læra klarinett. Og náttúrulega vinn og skrifa og annað slíkt en ég er og sko ég verða, þessu því maður verður að borða
fara á fætur, klæðast og maður verður að passa upp á þessa hluti til þess að af því að þetta sérstaklega í svona löngu og miklu myrkri þá getur þetta gripið mann sko einhvers konar deyfið eða eitthvað þannig að ég bara komin einhvern veginn á þann aldur og þann stað í lífinu og ég má ekki vera að því að gleyma mér í einhverju öðru heldur en að lifa lífinu dagstaklega og hér er svo margt sem skiptir máli það, ég hef þetta hljómar kjánalega en fjöllin skipta máli og það þarf að horfa á því og það þarf að fylgjast með skýjafærinu og fljótinu hvernig líkur og þetta bara skiptir einhvern veginn þetta orðið svo áþreifanlegt annað sem ég geri vissulega ég fer á Egilsstaði ég vinnu og annað slíkt og ég reyni sinna því að vera á annað slíkt en þetta raunverulegt og fuglarnir koma og fuglarnir fara og það hækkar og lækkar í fljótinu og ég fylgist með gróðrunum og ég fer hér og kála lúpínunni og svona og þetta bara þetta mikilvægt, ég veit ekki af hverju en þetta orðið mikilvægt Kristín segir að frá því hún var barn hafði hún séð sjálfa sig fyrir sér á eldri árum eina í sveit og hafði því alltaf gert ráð fyrir því að það myndi gerast Kristín á tvö uppkomin börn og segir þau hafa tekið vel í þessa ákvörðun móður sinnar Ég hugsa mjög langt fram í tíman og ég í raun og veru mjög skipulög Þetta líka fyrir þau að hluta til Ég meina þau þurfa ekki að koma að vera frekar þau vilja en þau eiga kost á því og þau geta komið ekki sem sko íbúar í sumarbústað eitthvað þau geta komið og tengst ef þau vilja inn í einhvert samfélag þannig að þau eiga núna kost á því að búa í bæ eða í sveit En það góð og gild ástæða fyrir því að Kristín ákvað að festa kaup á húsi sem þessu Mér langar að einfalda lífið Mér langar að lifa nægjusömu einföldu lífi Og ég orðin samfærum það núna og sérstaklega upp að síðkastið að sko kapitalismin, hann ekki sjálfbær. Við getum ekki haft sjálfbært samfélag ef við ætlum að halda áfram viðhalda kapitalismunum, hvað þá sé þessum síðkapitalista sem við lifum í núna. Við verðum einfallega að breyta til, ég meina kapitalismin, hann gengur út á markaði, hann gengur út á hagvöxt, hann gengur út á neyslu og við hefum ekki möguleika á þessu lengur. Við verðum að hætta þessu. Og ætla bara að gera það enda frá, ég ætla sko hérna í frá að gera allt sem að ég get sem í mínum valdi stendur til þess að leggja mitt að mörgum til þess að reyna að skrúfa niður í og í raun og veru að skapa börnunum mínu framtíð eins og sé, ég get ekki stýrt öðrum en ég get gert þetta og mun bara gangast í full ábyrgð fyrir mínum þætti í þessum málum Vi står så här också, kommunen för jag som vi som är sådana mitt tunnius i Sussa. I slår så att alla den rör sig när tunnius är rammat. Jag kan alla fita gärna när sig. I din närtid som mot sjönna till utnär min artesen är du som är som ett persoas som när du är. Det är alla fingrar är ju när där med det. När vi var rätt där på bjärde så att det finns ett inne i karasäs jag rätt ställt så runda mig. Der åbninger til der ikke alle fikker. Og en gang så den ikke det gik til den isse. Altså den ikke også en ikke gang at der var du og gør den ikke noget andet i sådan. I din jagt til tolle og gjort 16-17 med dem at sige om det. Bisumut ikke har gået op på. På jeg tager der ikke sådan det der med. I så vidt man kan om på jeg tager kun sådan sådan. Kan en på jeg tager den ikke gået. Men så ikke så en en pisip at den gang ikke gået. Pöltä kun saa niin kuvun. Täytäkin sinä saa voi ottaa tappi kuin nuappun. Tässä mä en missä edä unnettömään. Että sitä riittää kämmin. Täytäkin uutokka on kissin niin kuvun. Antsukakuna. Tässä aika hyvä on kymmentiä, kun ennistisi meidän maapu. Tämä on antsukakimi. Issa sanniku ikäänä sinä en ole. En itse asiassa tämä sä. Voi ottaa niin kuin mä en voi ottaa tämän sammata.
Kahotu minituna ota fiesimi una illorsuaq ima isikkuqarpor. Ullumikkullu ima isikkuqarluni. Campus kuyalliup allinera tassuliarineqarnerani. Sunniutsqaqataasoq nukaaq isposetsin. Атаасианерани сулиаринеқарнерани малиннааярторлуни нуумииттикиттарникууоқ нуусуттоқллаавуллу илинниарнссаану питсаанерпаами периарфиссинниарлугит сулеқатигииннерпут ингерлатииннаритсигу пиллуаритси поянарлу нукаарақ окиутсиут матамасиорна тааманиккут куятаан илинниарнартуунгорниарфиммик таагуутеқарлармат атуарникууоқ окитсиуқаангипуи атуарникууллут окитсиуқаангип сулиттаагинниартитсу марпингаси маанит Älytonnakaate killiin. Tämä niin kuin, kun jätään ilmiönä tungon jahjut. Missä sinut sille esiinit suhteekko suupun? Missä sinut esiinit? Ingen mun näissä on ehkä hyvät kadipen niin kuin se ukipingas mä etuan niin kuin. Kani tuona pingaarit skaidon niin kuin muuten mä etuan niin kuin. Teku suku kassa ja soppahuissu tuppel kanon nuikaa kippun. Isä on se vaikka, että ne pääsää rääkin näissä olisi immiisi kättä. Tredjekim at du har tutt nybidder sånn om meg i din hjertet. I muset der ut tatt ut viser figaka. Rikke Camilla du og gjør pinges ut inger slender inn i, hvis ikke så kada visse meg på. At du har tatt sånn en ærsar i den om så du har rappet ditt. Det er i den ikke en imi til deg så har jeg rattet litt. Lukka er det sånn her at jeg så du har en rammer. Det er man nytt. Нуутақаттаасарникугатта пуффисарторнартақаа таамани нипааруннерлу питтааяллинерарпаат илуааллақаа питтааваллақаа сулиақарпаликкунна тегулю маттангуаққаас мусинимут утеққариарутта географиэртарфиқорпун Mae'n i'r un iawn sydd wedi'i un o'r un i gwaen. Nw yn y dwysion a fod yng Nghyrs y gobl yma ni. Mae'n yna allan o'r ballon i gwng i'r ar. Da mae allan gyw cofyr daffi yn allan yn yr ymall i ni. Allan o'r un o'r un i gwng. Da yna'n allu. Gwyn ati mam i gwswys i mae'r am y gwmwydur i yni. I'r annw da yn ymwyd da fe rhyw gagyllun i rhyw mingwyd o gwrw am daw gysa ti i ni gwag bod swri swrs o gwmwyd i am y gwmwydur i yni i gymryd da garan i sop. I gysyllid all i gymryd da garan i sop. Gwyn ati mi. Sa byng y sang o apwllw, da mae da dollw mewn yn bach llwa sa apwllw. Gysylw, swri'n yw ti gysa apwllw. I nu stuaqqanut ullumikkut siunissamiluk pitsaasumik ilinniarfikilernissaat sulisutikisaraqqut qulak Jökuldal, nána tiltekið á Hjarðarhaga að Grétar Jónsson hleðslumar að störum þegar okkur bar að garði á fögrum haustegi. Okkur leik forvitna að vita hvað hann var fast við. Það er verið að halda við þessum torfhúsum gamlu sem hafa staðið hér frá örug og jalda, trúlega. Og minni aðvend er fjármagnar þetta með styrkjum. Þetta er eitthvað sem maður má helst ekki tínast eða vilja ekki að láta það tínast. Og þá þarf einhver til þess að vinna við það þegar eitthvað brogast, þetta er forgengilegt efni, torfugrjót, það vill brogast og það þarf alltaf að halda við. Í dag standa þarna tveir torfbæir, nættilega að hafa verið fleiri á sínum tíma. Já, mér skilst að hafi verið hér sex hús, mjög stóra vísu og þetta eru tvö þeirra sem eftir eru, þeir voru hérna bara í röð. Já. Og eitt stóð hérna við og það hefur sennilega við mjöl svipað þessu. Og svo voru tvö hérna neðar þar sem vegurinn er. Þau var röttum þegar að vegurinn var lagður og svo voru einhver hér fram að við, einhver minni kofar. En þetta voru sem þess að sex húsaþorp eiginlega, torfhúsaþorp, sem hafi staðið hér á Hjarðarhaga í, já, engi við hvað lengi, alltaf haldið við bara. Og Grétar ekki óvanu vinnu sem þessari, en hann og félagans
vinna út allt land. Þegar hér komið sögu hann búinn að vera í þessu verki í 5 daga og átti vona því að vera einhverja daga til viðbótar. Já, við vorum í sumar, við varum ágúst og við erum stöðu fyrir því. Já. Og gera kirkjugarð á stöðu. Og vorum inn á Jórvík, Breiðdal, vorum þar. Og þú ert hérna að austan, eða? Ég Vopfirðingur. Já. Uppalinn? Fæddur uppalinn og bjóð þar alltaf meina ævið þangað til ég flytti á Möllina. Eða flytti söður 2009. Þannig að þú ert ekkert ókunnugur þessu svæðinni? Nei, nei, þetta bara nágrannar mínir. Þetta nágrannar þínir, einmitt. Þú ert búin að vera vinnir. Nágrannar og vinnir. Við báðum þennan hressa brottflutu og Vopfirðing að bjóða okkur inn í húsin sem var að vinna við. Hérna erum við í Evrahúsinu og þetta var fjáru seiru. Já. Og hér ertu að vinna. Hér var, ég að klára vegg sem að ég reif niður í gær. Já. Eða byrjaði í gærkvöldi og er búin að hlaða hann upp í dag og ætla að klára hann í kvöld. Má kannski lýsa þig fyrir fólk eins og mig og aðra sem veit ekki alveg hvernig þetta fer fram, hvernig virkar svona hlaðsluhúsi. Já, þegar maður kemur að vegg sem hefur hrunið. Sem eins og þessi ég torfið ofan á þessu eða moldirnar þær hafðu runið ofan af grjótinu lágu bara hérna niðri að þá ekkert annað en að gera en að fara í grjótið og rífa það niður maður tekur bara moldirnar niður kemst niður að grjóti og rífur það bara alveg niður grundvöll alveg niður neðstu steina og oft þarf maður að laga neðstu steina líka því að þeir hafa brogast yfirleitt það sem að skeður að þeir brogast og fara að steypa sér út og þá steypa öllu vegna út. Mm-hmm. Svo tegum við bara að stekum að niður stein fyrir stein og raðar upp stein fyrir stein aftur. En það erfitt að gera þetta úr svona mér. Út af því að þetta kúlulaga? Þetta kúlulaga. Mjög erfitt leið. Það verður mikil þolinmæði svinna, myndir segja? Það myndi ég segja, já. Þetta áverklega ekki fyrir all. Já, þetta byggingalag sem hefur verið sennilega það mjög svipuð þessi tvö hús sem eru ennþá uppstandandi hér og hérðaga. Og þetta byggingalag sem hefur verið hérna greinilega, sko. Hvað einkennir rauninni, hefur ekki sagt, góða hleðslu og gott torfhús? Já, einkennir. Torfhúsin voru hlý. Hleðslan var nú allavega hjá mönnum. Menn voru mér hérna. Já, já. Þetta er í dag okkur. Já, já, verður ekki. Og þetta er svona bara, ég segja bara klassist, sko. Og við færðum okkur á milli húsa. Núna erum við komnir í svo kallar miðhús sem neðsta hús eiginlega af því að voru húsinu innan. Hérna var ég í fyrra að laga þessu veggi nokkrum stöðum og ég reif þetta alveg niður og þetta eru þökur sem að ég hlóð svo ofan á ofan við kindahæð og hérna sjáum við lagið á þessu, það eru stoðir sem að ganga þetta niður á hellu og þungin á þakinu, hann að hvíla hérna niður á steinvegnum en ekki ofan á torfinu sem miklu betra. Sjáu hérna er gömul viðgerð. Þeir þá hafa þeir verið búin að taka þessar stoðir en ég setti það í fyrra aftur. Og þetta vill síga torfið þannig að ég var að bæta tveimur þökum hérna undir þetta. Þetta var sem ég að gera núna í fyrra dag. Þá þurfti ég að taka alla, þetta var farið að snarast hérna inn. Það var að smeyja sér inn í löðna. Þannig ég reyf þetta hennan stappa alveg niður og hlóða hann upp aður og hérna notaði ég gamla hnausa, harða hnausa sem voru hérna í vegnu áður, notaði það sem heilt var og setti þökur á milli þeirra. Þetta er svona svipur leiðsla og var notuð þegar var hlaðið úr klömbru, þá var klambran hlaðin, það er sérstakur hnaus. Og henni var raðað svona í lögum og alltaf strengur á milli. Þetta er svona svipað en þetta er bara hnaus og strengur. Já, það var svo ýmislegt sem vakti athygli inn í þessum torfhúsum. Enda híbýlin nokkuð ólík því sem við eigum að venjast. Hvað er hérna í gangi? Er þetta birki eða? Þetta er rifið birki hrís. Og notað ofan á reftið. Já. Þetta er kallað refti. Þetta er lagt hér upp á ásinn og niður á lausholtið. Svo er svona birki hrís lagt á yfir það. Og svo kemur torf tvöfalt eða þrefalt yfir. Þetta er eins og svona jólaskraut. Já, svolítið.
sem hangir hérna niður loftinu. Þetta var gert hér í ganga. Nota hrís. Já, þetta búið að vera meira lagi fróli heimsó. En áður við köttum Grétar, langaði mig til að vita hvort hann hefði gaman að þessari vinnu sem bæði reynir á þolinmæði og líkamlegt úthald. Þetta erum spurning. Þetta svona vinnustæða frá sig á okkur. Og þá lítur maður illu auga á þann sem spyr mann. Nei, þetta ekkert verra en hvað annað, held ég. Því þetta maður kynnist mikið af fólki og fer við það. Og, það væri ekki í söðrið, held ég, þetta var eitthvað gaman að Арикутаарилутик уннуссиуаарпут неррапут нуаннисарлутиллу сиунертагут питтаасумут таперсерсоқатигииллутик пикиалааақатигиппут перусисоқартарниарлунилу Kissakua ilagi sinnisat siunertamut aaliangersimasumut katersuiniartut. Tassinallavi unerpaavoq utoqqaannaangittut tusallatsiartaakkit issiavingut maavaarutiqangittut qasunarpallaar toqatimmut. Taava tusallattaasariarakku isumassarsiunga aningaasanik katersorusullunga ilagi sinnisat ikiortisera ikioqatingalungit Punnoitusentik esaksorniaalut tussaangut kisianni ooriutiqarluallerutta qannusiqartarnisarpilimmanerpu fontinullu allanuamma Namminerpiumassutsimik katersuiniarneq soormita Nammineerusunnaq nerusaami uaisumanni nukik ataatimu pilersillungu ikioqatigilluni pilersitsisinnaaneq amma nuannarutaasaami illuarfummiunnaangittunik ikioqatigiiluanni taanna unamminarpu soornalimi taakkisianni massakkut sorlippassinuppassuit ulapinnaavillut ulapinnaallut soqaarpungu isimalluarnertoriu taanna tapersersorneqarneqarmalunnarami illoqarfummioqatitsinni peqataasummita ilaat sooq tapersersuerusussimapa Voit persoonsuutta, ja kaduttaa takoa isävietä, pavaa kotolomissa, jälleen jatkuvasti. Mangetanan mitä isävietä, ja se on siitä jälleen jäsenen mangetanan. Aikisuussa, arutoina kappo. Tämä tukajuttuna. Tämä maksimissaan. Katsersuiniartut igasuat ilagiitsinniisaannut sulekataaleqqammersoq siullermik aperaara sooq ilagiitsinniisaannut ilangussimanersoq ilaqitarput nuliyama anaana toqumma taaru ataataqam qaftersun toquummarluullu tittaawa inuttut misigisimaleqama pinaaqitiqalersaam hartrisileerlit taamatut qanillini qanilliartorlugu ataqqinninna annaasummaan kuutum ipperisattuna namminerpiumassu seqaallaavigalu suliniarput ya su tas namminerpiumassisarma illu taamaalaqqugu uanga igasuugama uaya qinnannip kantinaa torlugu taamassana sinnaalaq su taa iduqitaasoruissu utaqqiinnaratik qanoq iliuseqarusupput taa paasigatsigi 100000 tungaakka tersuusissaallita utaqqiinnarnata allartikkat massak noriyuppui mauki marlikkatersuussallita taa qalifimmut nakkarsinnaat
inuppaarussuit tapersersuillutik takkussuunnerat nuannaarutaarvo nuannaarutaama katersuussinnaallimi katersortarfim soor inuppaarussuak kikaarput nuannisarput taama ilaqitaari meeralli taama nuannaqa katersuuniarnerup inernera suleqatigiinnut nuersuuniarnerup inernera ooritaangamik kisertitatik sassuusantingajaat pattassuarluti tamang mirangi sinni sa suleqatsing ittu takusinnaallungit nuannaqsuaqtu nukissaqaleqqittu tulliyanimut nuannerpu takullungit pattaallutik pilluarpasillutik ila suleqatsingippugu imatuinernekarpoq kiinaata amaattu. Þetta var það sem okkur langaði að sýna ykkur í dag. Við þökkum ykkur gott áhorf, hafið það sem allra best og verið sæl.